Soy la doctora Sajitza Mariño, fundadora y directora del Grupo Respira Libre. Somos un centro de cirugía láser en consultorio para problemas de obstrucción nasal y ronquido. Una técnica rápida, efectiva y comprobada en más de 2.000 pacientes. Sin analíticas previas, con anestesia en algodones y reintegro de inmediato a las actividades cotidianas. Estamos con nuestra casa matriz en Caracas, Venezuela. También en la República Dominicana, en Santo Domingo. Y ahora en Miami. Síganos en nuestras redes sociales, @respiralibre, @respiralibremiami. Porque una respiración adecuada mejora tu calidad de vida.